Noj qab nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus thiab cov niam cov txiv sawv daws saum huab saum cua. Zoo siab ntau hmo no rov qab los ntsib sawv daws rau hmo no. Hnub no yog vas thib 9 lub 9 hlis xyoo 2024 na. Es kuv yuav los ntsib nej sawv daws rau saum huab saum cua no, zoo siab nej txhua leej txhua tus los koom kuv na. Es kuv sob lus kuv yuav los tham nyob rau hmo no, no ces yog yuav rov qab tuaj tham txog me ntsis ntawm pog Tooj Xeeb uas yog Maiv Xis niam Tooj Xeeb ntawd na, thiab Tooj Xeeb thiab Mos lawv sawv daws nyob rau hauv no. Thiab ua ke no kuv yuav qiv tus viv ncaus los yog tus niam tsev Zoo Hlub Thoj nyob sab Amelikas nws ib qho lus uas nws yuav muab coj los xa mus rau Tooj Xeeb no na. Ces kuv tau mus hnov tom nws tshooj ces nws kuj tso ib qho hais tias thov kom pab xa mus kom txog rau Tooj Xeeb thiab no ces kuv thov qiv ib qho coj los tso rau saum no thiab. Es kuv mam li los tham me ntsis rau peb sawv daws mloog pais tod na. Ces lwj kav thi xwb. Tab sis kuv paub tias yog lawv ua tau ces Tooj Xeeb yeej tsis kam tsaus 100% no. Vim hais tias nws cov lus ntawd na, yog lus dag tag nrho xwb na, tsis muaj leej twg paub. Kuv tus ntawm no na, kuv twb raug Tooj Xeeb iab liam na, kuv paub zoo tshaj plaws na. Ok, ces cov lus ces muaj li no lawm xwb os. Es leej twg hnov los muab xa kom txog Tooj Xeeb na. Ntuj os, ntuj os, Tooj Xeeb, cas neb ob niam txiv ko, neb hais tias neb hlub hlub me nyuam li, xiv tsis hlub es xiv thiaj niam khiav mus ua poj laib mus ua me cab lawm, ua cas neb hlub hlub es nrog neb nyob es tseem khaub hlab tag npaum ko na. Es tsho dub nciab es twb tseem tshaj cov tsho es peb sau ko taw tim no lawm a. Thiab cov tsho ko na, nws yog cov tsho thaum ub xiv neb tseem sib yuav na, es kuv yuav mus pub koj cov me nyuam hnav xwb na. Es cas cov tsho ko es dub tag npaum ko es koj twb ntxub kuv thiab koj twb yuav foom kuv ne. Es ua cas ho tsis mus yuav cov tshiab es tseem niaj hnub muab kuv cov thaum ub rau hnav xwb na. Ces nej twb hnov tus viv ncaus ntawd cov lus tag lawm yom, ces nej twb sawv daws hnov, peb sawv daws hnov nws tham tag saum no no ces kuv xav ho tig mus hais ob lo lus rau Tooj Xeeb thiab Xis nkawd na. Es kuv lo lus es kuv hais ntawm no no ces kuv tsis yog hais rau Tooj Xeeb lossis tsis yog hais rau Xis ib leeg na, kuv hais rau neb ob leeg os, hais rau neb ob leeg. Kuv hais rau neb ob leeg hais tias neb pom Xeeb yog lawv niam thiab lawv txiv na yom. Neb peb tug me nyuam no puav leej yog neb yug tag nrho na. Es neb ua neej nyob thaum neb tseem nyob ua ke neb twb ua neej xws teb xws chaw, thiab neb twb muaj nyiaj muaj txiaj thiab neb twb muaj vaj muaj tsev zoo. Neb twb muaj vaj tse nyob khov khwb kho, muaj av ntau tag npaum li. Cov khaub ncaws es yuav rau me nyuam hnav xwb neb yeej yuav tsis tau ib ce thiab neb yeej yuav tsis tau ib lub ris ib lub tsho rau me nyuam hnav li los. Es kuv mloog tus niam tsev ntawd hais nws cov lus ces tej khaub ncaws niaj hnub niam no neb tej me nyuam hnav yog nws yuav tag nrho xwb no lauj. Es Xis, nyob li ntawm koj ne, koj xav li cas xwb koj tus kheej na? Yog thaum koj los hnov koj tus niam laus lossis yog koj tus neeg uas nws hlub koj los hais cov lus saum huab saum cua no ne, koj yog me nyuam ib leej niam koj xav li cas thiab? Koj puas chim thiab koj puas tu siab rau koj tus kheej hais tias ua cas koj yog ib leej niam koj ho yuav tsis tau rau me nyuam hnav es ho yog lawv yuav xwb? Los yog koj yeej yuav thiab tab sis lawv ho hlub koj ces lawv yuav ib nrab thiab, es lawv yeej pab yuav ib nrab rau koj, ho koj yeej yuav thiab no los yog hais tias koj yeej yuav tsis tau ib lub ris ib lub tsho rau koj cov me nyuam hnav li mas. Hais txog li ntawm peb cov me nyuam ces nyob li ntawm txiv neej ces kuv hais li no na, kuv yog poj niam thiab peb sawv daws yog poj niam ib yam peb thiaj sib nkag siab. Txiv neej ces txiv neej tsis tshua muaj feem cuam tshuam txog yus tej poj niam me nyuam tej niag khaub ncaws ris tsho hnav na. Txiv neej lawv tsis paub dab tsi li os, txiv neej lawv tsis paub dab tsi, lawv tsis paub tias yus yuav hnav li cas, yus yuav hnav daim twg li os. Tab sis yus yog tus niam ces daim khaub ncaws yuav zoo li cas los yus yeej yog tus nrhiav tag nrho, yus yeej yog tus yuav rau yus tej me nyuam hnav, yus thiaj paub hais tias lub twg thiaj haum, daim twg thiaj zoo, yus thiaj li paub xwb. Tab sis tas li kuv mloog koj tus niam laus hais no ces neb tej me nyuam tej ris tej tsho tej khaub ncaws niaj hnub niam no hnav los yeej yog nws yuav tag nrho xwb. Ces zoo ib yam li neb yeej tsis tau yuav hlo li os, neb yeej tsis tau yuav, neb yeej tsis muaj ib ce khaub ncaws rau neb cov me nyuam hnav li os, yeej yog nws yuav tag nrho. Es yog hais tias koj tus niam laus ntawd nws ho hlub koj txog theem qhab uas me nyuam tej khaub ncaws neb yeej tsis tau yuav ib daim ib lub ris ib lub tsho, neb yeej tsis tau yuav li ces nws hais li no los yog thiab os, nws hais li no los yog thiab. Kuj tsis tsim nyog tu siab thiab mas, vim hais tias nws twb pab neb txog qhov uas ris tsho los nws yuav rau me nyuam hnav tag nrho hauv neb lub neej ib puas yam tsav. Raws li kuv hnov nws sob lus uas nws xa tuaj mus nag hmo ntawd rau Tooj Xeeb no ces hauv neb lub neej puas yam tsav yog nws tag nrho. Neb tej me lauj kaub qhov cub ua noj haus los yog nws yuav tag nrho, neb tej khoom siv ub no los yog nws yuav tag nrho, thiab raws li peb tau paub ces tej tsheb tej ub no los yog nws yuav tag nrho rau neb os, ces tsis tsim nyog neb tu siab thiab mas. Yog tias nws ho hais li ntawd los yog tias yeej muaj tseeb li ntawd ces tsis tsim nyog neb tu siab thiab mas. Tab sis yog hais tias koj ua niam es koj twb ho yuav yuav lawm thiab es niam laus los tsuas yuav ib nrab pab xwb no, yog kuv yog koj no kuv ho xav tias ab ua cas niam laus lawv pab yus tag es lawv muab coj los hais saum huab saum cua es lawv muab coj los tshaj rau teb rau chaw, yog kuv yog koj no kuv ho xav li no thiab os. Txawm li cas los kav liam, tej ntawd twb tag thiab twb dhau mus lawm ces cia tag thiab cia dhau mus. Es kuv ho hais me ntsis rau koj, hais me ntsis rau koj no xwb, kuv xav kom koj nkag siab thiab koj xam hais tias Mos nws yog koj ib tug niam hluas, thiab kuv xav kom koj nkag siab hais tias Mos los yog Hmoob Xyooj, koj los yog Hmoob Xyooj, es Mos neb yog nkauj Hmoob Xyooj ib yam, es Mos yog koj ib tug niam hluas xwb. Es Tooj Xeeb neb li teeb meem ntawd yog neb xwb, lub sij hawm neb muaj teeb meem ntawd Mos twb tsis paub thiab. Mos yog ib tug uas los puag tom qab, Mos tsis paub txog nej tej teeb meem. Mos los txog ces Tooj Xeeb hais tias koj phem ces Mos hais tias koj phem no xwb, Tooj Xeeb hais tias koj zoo ces Mos hais tias koj zoo no xwb, Mos tsis paub dab tsi. Es tam sim no ces Tooj Xeeb neb ces zoo li kua txob thiab qhov muag lawm xwb, neb nyob tsis tau ib lub ntuj ua ke lawm. Es koj txoj kev hlub uas koj yuav hlub koj cov me nyuam ces koj txoj kev cia siab ces yog Mos lawm xwb na, yog Mos lawm xwb. Es sawv daws twb pom thiab ntsia ntsoov hais tias lub sij hawm tsis muaj koj lawm, koj cov me nyuam txom nyem npaum li cas na yom, koj cov me nyuam txom nyem npaum li cas thiab ceb muag npaum li cas, tshaib plab npaum li cas, khaub hlab npaum li cas na yom. Es tej tus ces pw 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 tshaib plab dhau, me nyuam tshaib plab dhau, me nyuam twb sawv tsis tau mus ua si na. Me nyuam ces pw ntog nrom rov ntawm tej tas ka laus lawm xwb, tus pw ub tus pw no lawm xwb, me nyuam ces tshaib tshaib plab daj ntseg li xwb. Es twb tsis muaj leej twg cev tes tu, twb tsis muaj leej twg yuav ua mov rau noj li. Es me nyuam zoo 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 tshaib txog qhov uas me nyuam mob kiag na yom. Es me nyuam mob kiag, me nyuam pais pw hoos maum kiag. Es tej niam hlob niam ntxawm lawv saib cov me nyuam txom nyem dhau lawm ces lawv cia li muab coj mus nrog lawv nyob, coj mus zov li lawm na yom, es coj mus ua mov rau noj li lawm na. Koj cov me nyuam txom nyem npaum ntawd lauj, koj cov me nyuam txom nyem npaum ntawd txij kiag li hnub Mos nkag kiag los rau hauv Tooj Xeeb lub neej, es Mos nyuam qhuav los txog kiag xwb, Tooj Xeeb muab Mos thaij, Mos ces muab lub tsho kauv taub hau, es koj cov me nyuam ces nco koj npaum li cas. Es Mos twb tsis yog koj los Tooj Xeeb hais tias Mos yog lawv niam no ces ib tug mus nce tom nraub qaum tuaj, ib tug mus nce tom xub ntiag tuaj. Es tus mus hais li cas los muaj tag nrho rau Mos, Mos ces tsis paub ua li cas li ces muab lub tsho vov taub hau, Mos ces twb tsis tawm lub ntsej muag li. Es Mos txaj txaj muag, Mos nkaum li nkaum xwb los koj cov me nyuam ces mus muab Mos nce cuag dab tsi na. Es cov video no peb twb sawv daws pom tag nrho nyob rau saud, koj cov me nyuam nco koj npaum li cas, Mos los txog ntua ces ua cuag li ntawd rau Mos xwb. Ces txij kiag li hnub Mos nkag kiag los nyob rau Tooj Xeeb lub neej, hnub ntawd koj cov me nyuam thiaj li mam rov qab muaj lub ntsej muag luag, mam rov qab muaj lub ntsej muag tshiab tuaj, mam rov qab yuav rov qab tsheej neeg tuaj dua. Es koj maj mam los mloog kuv qhov ntsiab lus kuv yuav hais ntawm no rau koj. Es yog koj no koj xav li cas? Tab sis yog ntawm kuv no ces kuv muab xav kiag hais tias kuv yog koj na yom, kuv yog koj no ces niag txiv ntawd thiab kuv wb na sib ntxub dhau lawm kua txob thiab qhov muag lawm xwb. Kuv cov me nyuam kuv saib tsis tau xyuas tsis tau lawm na, ces kuv txoj kev cia siab ces yog tus niam ntawd lawm xwb no. Kuv yog koj na. Thiab yog kuv yog koj ntshe kuv yuav kaj siab lawm ntau, kuv yuav zoo siab lawm ntau, kuv ua dab tsi los kuv yuav qab siab ua, kuv yuav muag ntsej muag luag, kuv yuav ua dab tsi los kuv yuav tsis nyuaj siab lawm, vim hais tias nws twb muaj nws tus neeg uas los hlub kuv cov me nyuam, nws tsis txom nyem rau kuv ntsia lawm, ces kuv ua dab tsi los kuv yeej qab siab ua lawm. Thiab yog yus yog ib tug neeg uas muaj txoj kev hlub tib neeg tiag tiag mas yuav tsum los hais txhawb zog rau mos hos, yuav tsum los hais lus txhawb zog rau mos hais tias mos, kuv ua koj tsaug os, kuv ua koj tsaug thiab kuv zoo siab tshaj plaws uas koj thiab kuv wb yog viv ncaus. Koj yog kuv ib tug niam hluas xwb es koj los nyob kuv qhov chaw es koj los hlub kuv cov me nyuam. Es kuv thov kom koj hlub kuv cov me nyuam xwb os. Koj hlub kuv cov me nyuam xwb ces kuv zoo siab lawm. Yam uas kuv ntshai tshaj ces kuv ntshai tsam ib pliag Neeb lub siab heev heev es koj los ua tsis taus kuv cov me nyuam niam mus ntev, koj nrog kuv cov me nyuam nyob tsis taus mus ntev, ces kuv cov me nyuam rov qab txom nyem dua ces tsis muaj niam hlub dua xwb. Es kuv ua koj tsaug xav kom koj los nyob ua kuv cov me nyuam niam ntev ntev thiab hlub lawv mus kom tag ib txhis xwb. Yog kuv yog koj na, kuv ua ib los tsaug li no rau mos na, tseem ua ib los tsaug li no rau mos vim hais tias niag txiv ntawd yus twb tsis xav yuav nws lawm, yus twb rau rhuav nws lawm, yus thiaj li khiav, yus khiav khiav twb yog muaj nws na yom. Zoo yam li koj mas twb yog muaj mos, yog muaj mos, mos twb los nyob kiag los nres kiag lawm koj thiaj li tau zoo lawm. Yog hais tias tsis muaj mos mas xyov yawg tseem yuav ua cas vwm rau koj xyoo no mus tawm lwm xyoo, xyov yawg neb tseem yuav muaj sib do pes tsawg thib ntxiv thiab pes tsawg lwm ntxiv na. Twb yog muaj mos zoo kawg qhov uas mos nkag plaws los nyob kiag koj qhov chaw lawm, koj thiaj li dim tes os. Es kuv yog koj no ces kuv yuav zoo siab thiab ua tsaug xwb, kuv yuav tsis mus hais cov lus uas xav luag vaum thiab yuav tsis mus hais txog cov lus uas hnyo li ntawd lawm. Es tsim nyog tiag koj yuav tsum tau zoo siab thiab yuav tsum tau kaj siab rau yam uas muaj mos na, muaj mos es koj thiaj li dim tes thiab thiaj li muaj tus pab hlub koj cov me nyuam, es koj thiaj li tsis tau txhawj txog koj cov me nyuam. Thiab Tooj Xeeb los thiaj tsis niaj hnub tuaj caum koj li qhov qub yav tag dhau los. Yav tas los ntawd koj hais tias Tooj Xeeb yuav tua koj no tab sis tej no zoo nkaus li tsis tshua tseeb, zoo nkaus li tsis tshua tseeb thiab. Kuj hnov koj hais xwb tsis hnov Tooj Xeeb hais ces peb kuj tsis tshua ntseeg thiab vim hais tias tom Tooj Xeeb hais no ces tsis hnov Tooj Xeeb hais ib qho uas Tooj Xeeb yuav tua koj na. Qhov Tooj Xeeb hais ces tsuas yog hais tias Tooj Xeeb nco nco vwm vwm koj nkaus xwb na peb pom na. Peb pom ces tsuas yog hais tias Tooj Xeeb ces quaj vwm loj vwm leg koj dag kiag hais tias kom Tooj Xeeb mus hais kwv tij no los Tooj Xeeb cia li mus thov kwv thov tij. Kwv tij twb paub hais tias koj tsis los koj dag Tooj Xeeb xwb, kwv tij twb tsis niam quav ntsej los Tooj Xeeb mas thov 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 kwv tij mas niam quaj vawm vos pe rov quav nrawv nris rau kwv tij. Kwv tij feej das xwb los Tooj Xeeb mas quaj vawm vos pe rov quav nrawv nris ua ua txog npam kawg kwv tij swb Tooj Xeeb tag nrho, kwv tij tau nrog Tooj Xeeb tuaj mus hais koj. Koj ntxias Tooj Xeeb thiab ntxias Tooj Xeeb cov kwv tij tuaj mus. Koj khiav koj lawm ua rau lawv poob ntsej poob muag xwb, lawv tos tsis tau koj lawv rov qab los tsev xwb ne. Ces peb pom tej ntawd ces twb tsis txhais tau hais tias Tooj Xeeb yuav muab koj tua, tsuas yog tib qho hais tias Tooj Xeeb vwm koj dhau lawm. Ua li cas los Tooj Xeeb yuav yuav kom tau koj rov qab, ua li cas los Tooj Xeeb yuav yuav kom tau koj rov qab es koj ntshai Tooj Xeeb dhau ces koj tso tes khiav xwb na. Es qhov koj tsis tuaj xyuas me nyuam ces yog koj ntshai tsam ib pliag koj tuaj txog ces Tooj Xeeb muab koj ntes yuav thiab ces koj tsis kam tuaj xwb na. Ho tsis muaj ib qho hais tias Tooj Xeeb yuav tuaj hais tias yog koj tuaj ces Tooj Xeeb yuav muab koj tua no rau tod, peb yuav hnov yuav muaj pov thawj qhov twg. Ces kuv tsuas muab tham los tso tseg li no xwb es cov niam cov txiv txhua leej txhua tus sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab. Nrog rau nej cov uas muaj npe kuv hais los saum no nej sawv daws los hnov no ces thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na, peb mam rov qab sib ntsib dua na.